Mari di mahita sa buku edi nomor 112 ayat sada dot ayat tulu di ayat tulu non joncong mahita. Mar hite-hite goarni di bata ama, doho goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, doho goarni todi perbadia, nat mopa langit doho tanoon. Amen. Parangeon hamuma natama di Tuhani, mar guru tu sandok lomoni rohana, mar parbue ohon parbue mar hite-hite saluhut ulau nadinggan. Oleh hamuma Jahoba, mar hite-hite las di roha, robe mahamu tujulona, marite olop-olop. Haleluya. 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 Matangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha nasumurung. Saya togi mahami tu anakmu, asa ibana na punahami. Leho madihami hapor siyaw na sitong, asa holak kosa bing haposan nami.
Unang loas huriam marhaposan tu akan na diasyanganon. Ay holakodo haposan do hapurusan. Saya asima roham, batu duho tuhami dalan tuhatuaun. Asa jumpa kami hasini roham, nagudangi alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demaita. Tatangi homma patini debata sian patik patuluhon rap dohor lapatanna. Patik patuluhon dang jadi dohonon goarni debata yang go soture dalanna. Ayona uhumna dosogot akan namarsineang di goarna. Dia do lapatani i oddo ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang ita olo mamurai manang manolon-nolon manang marujar-ujaran naroa, mana mangaci mahrite goani di bata. Ai dinatar sosak doho tangiang, doho puji-pujian do si dohonon goarni di bata. Atau ngerap manggidogogo mahita tu Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata, sai patgogoi mahami, mangulaon lahobar tu patikmi. Amin. Mari dia mahita. Tatopo tima dosatta tu debata matang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasisani dosa dihami halak na dangolon. Marite hite anak haholongan ni roham. Saya asima roham dihami. Akka na mangarsakko dosa nami. Saya sahapi matu bagasa rohanami. Hasisani dosa nami i. Leho matuhami todim na badiai. Asang unang ganggu rohanami di asini roham. Alay asa hot rohanami marhapor siaon.
Laho magotapon nasa dosa doho roha portibion. Asa upasat hami diri nami tuho. Gabi pelia na mangulu, jalan abadia, mari tehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Molotung adong manang ise na mardosa, arong do pangodiatta di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus nati gorohai. Jala ibadah do pardingganan taringot tu dosata. Alai dada hola taringot tu dosata. Doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapum ma di debatana di kijang. Amin. Mari demahita. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion. Imana dienes sian Jeremia bidu 30 opat membuka maisian ayat 12 sa rodi 16 tajahama masih kasorin. Alani romusema hatani Jehovah tu Jeremia ninado. Songon odo hatani Jehovah debatan Israel. Nunga au mambaen sada parpadanan tu oku muna. Uju au manogihon nasida luar talong Mesir. Sian bagas pangadapan songono. Ganup papitu tauton, ikong ganup hamu paluaho dongan na marga heber. Nau magadiso diri na tuho. Ikon orang tahun leling na pangulahonon na ho. Dungi paluahonmu ma buti ibana sian labungmu. Hapedang ditangihon pemuna au, jaladang ditarehon pinggolna. Alai nunga muga yang rohamuda sadarion. Jala nunga dibahe hamu nasitok di rohaku. Nau dititikon hamu haluawan ganup tudongana. Jala nau dibahen hamu parpadanan di joloku. Di bagasan bagas natar buah tubuarku. Alai nunga hosing muse rohamuna. Gabe diramuni hamu goaru. Jala mulak dibuat kamu ganup naposo na bawa, doho naposo na boru-boru. Aka nau pinaluamuna, boti marguru tu rohana sida.
gabe marhata ikon hamu tunasida, sumuang gabe na posamuna bawa, dohot na posamuna perempuan muse, ido sahana. Martua do akan atumangihon hatani dibata, jalan na upepsa. Amin. Mari demahita. Tidak koma hapor siaw tei, songo na hina tidak ko ni dongata sa hapor siaw di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopal langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuo ni si Maria, na gabe-gabean siya todi perbadia, andorang so habubuan, ido tuhata, na tumau na bernit, di panghuman ni silatus, na matay terpajal do ibana diau pinar silang, na tua tu banotoru dung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lau hudul tu siamun di bata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pemamulat sogo tu tanoon, manghumi ala namangulu dohot namate. Au porsea ditodi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani ala Kristen aka nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot diatain namandok, mulak mangulu dosogo daging halak nong mate, dohot dihangluan nasora suda. Amin. Tabegema pujian korsian inas lasa.
Horas Madihita, Titing Huria, Manang Warta Jemaat, Minggu Pasiahon Dung Trinitatis, tanggal 17 Agustus tahun 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus. Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan dalam pemulihan. Kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, Aidung malua hamu sian dosai, gabe tuduk dohamu mangoloi hati gorani. Kamu telah dimerdekakan dari dosa dan menjadi hamba kebenaran. Tersurat di Roma bidu onom ayat 10. Nama ragam. Sada. Ibadah merawat lingkungan hidup. Di hari Senin tanggal 10 Agustus tahun 2025 di Patupa Huriata HKBP do ibadah doa bersama merawat lingkungan hidup. Maringanan di Tugu Proklamasi Jakarta Pusat. Dimulai pukul 6 WIB. Naniuluhon ni utusan ruas HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, utusan ruas HKBP Distrik Sapulusia Bekasi, utusan ruas HKBP Distrik 21 Banten, dohot utusan ruas HKBP Distrik 20 Deboskap. Niluhon ni opui eporus HKBP. Tatangnya konma anggia dengan mardalan ulauni. 2. Maka tidakon haporsiaon marsangga-sangga. Di minggu sadarion, di parmingguan pukul 10 WIB, di Patupa Huriatado pakobasiaon pakatidakon haporsiaon marsangga-sangga, tudua halak naposo. Sada, Andreas Teguh Prakoso Sembiring, Sianwik 12 Sentek Manunggal. Dohot 2, Siska Anggrini Borusimbolon, Sianwek Pitu Ciracas Pori, Kelapa 2 Wetan. Tolu, Seksi Sekolah Minggu. Pesta puncak perheheon Sekolah Minggu akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 31 Agustus 2025 pukul siawib bersama-sama dengan ibadah umum. Masuk pukul 9 WIB, dihimbau kepada seluruh anak sekolah minggu atau orang tua dan jemaat agar ikut mengikuti dan menghadiri acara. 4. Seksi remaja. Diberitahukan kepada anak remaja yang akan beribadah pada hari Minggu tanggal 24 Agustus tahun 2025 pukul 15 WIB untuk bersama-sama dengan orang tua. 5. Panitia Tahun Transformasi dan Pesta Gotilon HKBP Cijantung tahun 2025. Perlombaan Festival Kor Antarwik melalui warta ini, panitia mengundang seluruh WIK untuk dapat mengikuti Festival Kor dalam rangka memeriahkan Pesta Tahun Transformasi dan Pesta Gotilon tahun 2025. Dengan keikutsertaan dalam Festival Kor diharapkan dapat meningkatkan kekompakan dan semangat kebersamaan dalam pelayanan di masing-masing WIK. Ketentuan umum menjadi peserta dapat kita lihat pada lembar warta. Onom, Kor Ama Festival Distrik. Di minggu on, pukul sia 30 WIB on, patu begelhon ni punguan Kor Ama Nanaeng Borhat tu Festival Kor Ama Distrik
do ede puji-pujian songon persiapan nasida lao madahoti festivali. Hobartusi dipangido tuhita nasahuria asa unang merekam penampilan nasida majagahon publikasi nasongon tikina dope. Laos udut tusi peliputan live streaming di hall Majolo sementara. Pitu, ruas namoding. Nunga jumolo marujung ngolu sian tonga-tongata. Pitu titik sada. Amang Julianus Boy Pardomuan sian turi umur 46 tahun. Sinoduk ni inang Roma Borusiagian nadi ari Senin tanggal 10 sada Agustus tahun 2025, alamat Jalan Raya Ciracas, Wik 15 Ciracas 2. Pitu titik 2. Inang Rosmaini Boru Parapat, umur 68 tahun. Pardihutani amang Jansen Jalambok Sibarani, nadi ari Senin, tanggal 10 sada Agustus 2025, alamat Jalan Kresek, RT 00 sada, RW 03 Kalisari, Wik 10 tolu Kalisari 2. Sai dipargogoi tuhata Jalatibu Matarapul keluarga namarhabot nirohai. Walu, ucapan terima kasih. Marhite tiktiongon, Huria pasahaton mauliate turuasian uek 10 sia, Kalisari 4. Naung pasahaton seperangkat bunga altar di parmingguata sadarion. Titing tabahan, pertangyangan naposo pada hari Jumat tanggal 22 Agustus tahun 2025 masuk pukul 19.30 WIB. Dilaksanakan di Wik 5 Poncol 1 bertempat di rumah keluarga Bapak Sintua M. Manurung, Ibu Borusiadari, Angelina Zepa Manurung. Alamat Jalan Haji Bapin, Gang Asem, RT 010, RW 09, Ciracas. Songonima titing namasa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan Saminggon, akka titing na asing, boy mata jaha di lembaran titing na adong di hitabe. Sai di pasu-pasu de bata mahita, di sude panggulmiton ningoluta. Horas. Tapi gema puji yang korsian penguan lansia.
Penampilan Festival Distriction Amani Huriata. Kami ingatkan kembali untuk semua jemaat tidak ada yang meliput kecuali tim ofisial. Dan kepada live streaming juga untuk di hall.
Marede mahita sebuku ede nomor 28 ayat sada dot udutna di semua tapapungu pilihan kantong sada A dot sada B. Alas
kami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Horas ma dihita manginang. Ala tongodon waeng las rohata di hari kemerdekaanon. Di bagasan las niroha rap madok mahita merdeka toluhali. Merdeka, merdeka, merdeka. Adong do naso madok. Naso merdeka do penaing manang na ala memang nang pemerdeka ragam do penata parukilho di tonga-tonga ni bangsoon. Alay dang gabe mabahen sumurut las nirohata. Ala niya manginang taparade marohata jalohamu mahatani debata di minggu sadarion. Ima surat ni Apostel Paulus, surat ni Apostel Petrus. Na parjolo bidu paduahon. Ayat 10 sada rodi ayat 10 pitu. Songonom madidok disi. Ale akka haholongan. Huapoi mahamu songon akka paisolat. Jala halak dagang. Orom hamu ma akka hisap-hisap ni roha sibuk. Namaralo dopak partodion. Marparange na dinggam mahamu di tonga-tonga ni akka parbegu. Asa ia adong na pasa pahata-hata kamu songo nakka parjahat. Gabe di pasangap nasida debata, diari panuluhani, dung diida denggan ni ulau muna. Uduk mahamu maradopon nasa uhum, nasinuan dihajol maon, alani Tuhani, dang maradopon raja parhuaso pargijang, nang maradopon panguhum, akka nasinuruna, mamisang akka sibahen na jahat, alay mamuji iya siula na dinggan. Ayo dolomo ni rohani debata. Naeng mamarhite siyan ulaw na dinggan, popo mamuna haotoon ni halak na hurang roha. Ayaka nang malua dohamu. Alay unang mapinakke haluaw ni mangodingi hajahaton. Songo nakka naposo ni debata matahe. Marhapat tunon mahamu tu sa sude. Haholongi hamu makadongan. Habiari ma debata pasangak ma raja. Ido sahakna. Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus damang dainang naparjolo sahali ahape namasa di tonga-tonga ni bangsoton sadok diari kemerdekaan pawalupuluhonon ikon sidok mauliate dohita tu debata. Bersyukurlah untuk kemerdekaan ini. Karena kita selalu memahami bahwa haluau ni ima asini rohani debatadoi. Kemerdekaan adalah anugerah. Nang penakingan molohudok songon nagale hita ala memang sipata okuhonot tado di pardalanan ni bangso doho negaraon ragam do penata parukilhon. Ala dang saha dope tujuan ni kemerdekaan ni mensejahterakan secara umum. Ido ubahen hukutip ma adong padohan ni toko proklamator kemerdekaan di bangsoton ima Bapak Presiden Soekarno di surat tosongono dibukui. Perjuanganku lebih mudah karena mengusir penjajah. Perjuanganmu akan lebih sulit karena melawan bangsamu sendiri. Jadi dung merdeka sian penjajah
bukan berarti bahwa segala sesuatu telah selesai dan beres. Daung HP. Justru selalu diingatkan bahwa kemerdekaan itu adalah babak baru kembali. Adong musena ujorbut. Nagabe alo ni bangsoon. Nagabe alota. Gariada danguborati sianaka penjajah. Bahkan ketika itu terjadi merusak ke seluruh aspek kehidupan bangsa dan negara ini. Jadi luar biasa do edepop nabi ini Iwan Fals nama dok adong judulna tikus-tikus kantorina. Tikus-tikus berdasi. Boto amu dari amanginang? Dah? Alay hiyami begiate. Meludak kaya begiamuan non putaramu joanang inang paditay naking. Iwan Fals, tikus-tikus kantor. Tikus-tikus berdasi. Allah hinajorbu ni pangalaho ni jolma. Na mamake kemerdekaan ini na mamake huaso ng jabatan na gabe marlomo-lomo ibana. Kemerdekaan yang justru dipakai dang tuulaon aka naso patut. Ido ubahen naking musuta dang be penjajah. Gariada uborat tina toko proklamator. Alaniaha molo ka penjajah itu tu tebak peluru tu peluru mana. Boy botoon idia dio ibana tinggal melacak. Alai yang go pangalahon ni jolmaido nakingan tung borat. Idaun nuaing sian hamuan nuaing nei uli nei baga nei sude hitanda pungu dison. Alai ise mama boto rohani jolmai. Holok kugabar siya joloon sian uli ni akapahya muna parsuri munay nuaing makeup munay nuaing anggoroha muna songoni ma. Songoni do to ngate hamanginang. Hei do, kegantengan bukan hanya di luar, kecantikan bukan hanya di luar, alai doho do nang di bagasan. Ido na arga, dia do pani debata. Jalaido di halunguton, ido di halomoho debata, naing si patuduhonota, di parngoluata si ganupari. Songon halak naung diasihita. Songon halak naung dipalua hita. Kita sudah terlepas dari penjajahan. Alaila songonido nang hajongjongan ni halak na persea. Amangin nang hita pe halak naung malua do. Dipalua Kristus Yesus sian parhatobanan ni dosa. Nunga mula mangulu hita. Majalo haluaw ni. Alani saha manuaing tona ni Apostel Petruson. Paingot to kita songod dia do. Pangalaho. Songod dia do ngolu ni halak na majalo haluaw ni. Nung nga tajalo haluaon di bangso doho negara taon. Jalanung nga tajalo haluaon marhite Kristus Yesus. Maka sikap kita sebagai orang-orang yang merdeka bagaimana? Ido na diarahon manang na disungguli turpu jamitaon di parmingguata sadarion. Jadi na berjuang do HP hita terus menerus sampai ajal menjemput. Sampai kita kembali ke rumah yang sebenarnya. Ala naking Apostel Petrus nang Apostel Paulus say disungguli do hita. Paisola do hamu dihasianganon. Halak dagang do hamu dihasianganon. Pendatang. Dunia ini bukan tempat kita selama-lamanya. Alai
pendatang, pai solat. Alani songo dia do, songon halak pai solat kita. Ido ubahen selalu diingatkan ada dua kewarganegaraan orang percaya. Bahwa kita adalah warga kerajaan sorga ketika kita dimateraikan dalam baptisan kudus. Gabe warga kerajaan sorga mahita. Kemudian kita adalah warga kenegaraan bangsa Indonesia tercinta ini. Songo dia mah pangalahota nalao sipa tudu honota. Amang inang nunga tungtakas. Di pabotohon Apostel Petrus naking di paluahita asa mangolu songon na posoni debata. Di paluahita asa mangolu taingot na posoni debatado hita. Di dua kewarganegaraan ini alai di paisola dope hita di hasiangano dope hita. Bahwa kita na poso ni debata do hamu. Alani songo dia do na poso ni debata. Asa mangulu di bagasan hasitongan. Mangulu di bagasan hauduhon maradopon debata. Di nasa panggulmiton ningoluna pasangapon debata maibana. Pakatayon ng pabahenan na pasangapon debata maibana. Ido na di halomohon debata. Molo tapayu ihu siyan epistel tay amanginang dohot turpu jamiton nuaing di pabotohod do tuhita songo dia do karakter ni debata. Naso makalomohon hajahaton. Naso makalomohon perbudakan. Naso makalomohon kebencian, parporangon. Ala nunga tardok naking hita na poso ni debata. Dia ma pangalahoy. Pangalaho na mangulu di Kristus, totu ima na marparbuehon parbue nito dii. Atakas tabotoy siya maparwe ni Todi. Galatia 5 ayat 22. Alani hajong-jongat tadi portibion. Asa songon halak paisolak naking halak dagang. Asa totong taingot. Babua inganan parsato kinado portibion. Alani tanggung jawab ta dido manaking diturpukon orom hamuma aka hisap-hisap ni roha sibuk. Na maralo tu partodion. Ahado hisap-hisap ni roha sibukon. Sa sitong na nungatung takas di pabotohon. Godaan akan korupsi, penyalahgunaan jabatan, kebencian, sadok, dang dihalomohon debatai. Selanjutnya dikatakan marparange na denggan mahamu, di tonga-tonga niak kaparbegu. Jadi hasianganon waing, di do Apostel Petrus parbegu do sudah dison. Alai hajong-jongata naing magabe, songon halak hatiuron nasiniraan. Tentu berbeda. Tampil berbeda dengan dunia ini. Bukan hanya dari tampilan luar. Alai roha perbagas doho pangalahona. Manang di dia pe ibana maringanan. Jadi jojo doa dipakai ilustrasi songon ikan di laut. Anggo lauti rasanya asin. Alai dung dibuat ikan ni neng mangalopa maaka amatta do teh mangalopa. Bahasa tor keberata kamu mau amatta mangalopa udo ate. Keberata kamu amang? Daw? Tor mekel do hamu mulo idok ko mangalopa amatta. Dang turpu niya kay na aka parupuan mangalopa da.
Una turpuk ni perempuan mangalop pa do. Tuda purdo daong. Adong do memang turpuk ni perempuan. Ikon dia harus melahirkan. Ya dan lain sebagainya. Gue topik na berbeda maya teh. Nangan no gebe jam 2 no mulak kamu bain. Jadi molotung mangalop pape, ilop pa ikani, pasti ikon disirai dope. Makanya dia berbeda dengan lingkungannya. Padahal begitu kuatnya air garam itu. Alai asing doibana. Ima hajong-jongan ni halak na prosea. Dido apostol Petruson perbegu doin na HP portibion. Go dosa do memang. Maka yang menjadi pertanyaan. Bagaimana apakah kita sudah berbeda dengan dunia ini. Ketika di dunia ini menghalalkan segala cara. Bagaimana orang percaya. Ketika dunia ini membenarkan kebencian, peperangan, konflik do akalan nasing. Di dia do hajong-jongan ni halak na persea. Songon hatiuron dohot nasiniraan. Ima pangalahon ni halak na pinalua. Dimerdekakan. Dimerdekakan bukan untuk melakukan kejahatan, kebebasan yang tidak bertanggung jawab. Justru gabe na poso ni debata, na boy mabuan hatiuron dohot sira. Membuat rasa yang baik di tengah-tengah kehidupan sehari-hari. Ido dipangido siak kita. Asa adong manian ipolana. Songon halak naung mangarajumi mengingat dirinya. Di 80 tahun kemerdekaan ini. Gabe adong ipolani nguluna. Songon hajong-jonganna. Gabe naposo ni debata. Di tonga-tonga ni keluargana. Di tonga-tonga ni masyarakat. Di manang di dia pe ibana. Mula-ulaon. Naeng luhut aka ulote pasangapon debata dohita. Maka kita harus berbeda dari dunia ini. Adong tanggung jawab ta. Di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni masyarakat, di tonga-tonga ni huria, manang di dia pe hajong-jongatta. Ima songon naung niasi debata. Marhite parngoluot tado. Melalui kehidupan yang terus berjuang untuk jujur, adil, dan penuh kasih. Yang terus-menerus berjuang karena Tuhan sedang memanggil kita untuk tetap hidup benar meskipun sistem tidak adil. Untuk tetap jujur meski semua orang berniat bermain kotor. Untuk tetap setia meski disalahpahami. Dungi pajawot tamu seadong tanggung jawab ta. Tu pamareta manang tu panggonggomit taon. Disuruh do hita asa tetong hita uduk. Tu panggonggomi menghormati para pemimpin. Alai sepanjang itu tidak dang maralo tulomo ni rohani debata naikon uduk dohita tu panggonggomita. Naeng gabe ulahonot tado. Hak dan kewajiban sebagai warga negara. Di sido hita patuduhon halak naung tinobus ni debata hita marhite Kristus Yesus. Nasai totong adong rohana pauliulihon. Di tonga-tonga ni masyarakat pe. Jadi dia terus mau berbuat. Oleh karena kesadaran anugerah Allah itu mendorong dia. Laho patupahon maka tahon hata nadenggan mangulahon ulaun nadenggan di tonga-tonga niaka hasyangani. Di tonga-tonga niaka ruang lingkup pekerjaan ataupun kehidupan sehari-hari.
Jadi amang inang ditogihod do hita marhite turpukon asa haluaon nata jalui tetap dilakukan dengan penuh tanggung jawab. Haluaon na bertanggung jawab. Haluaon na maripola. Dada holan berbaju na merah na botar hita. Dada holan merayakan mangedehon aka lagu-lagu nasional. Dada holan berupacara doa akalan nasing. Tetapi dalam kehidupan sehari-hari, tapajongjong ma hasitongan. Tapatuduhon ma ngolu na maripola di tonga-tonga ni bangsot taon. Ya. Jadi molo adong aka sogoni roha aka konflik na terjadi di tonga-tonga ni masyarakat. Taida ma go nai marhite aka media sosial rupani alai dau mahita siani. Dau mahita siani. Alai hatana siniraan do pada mehodo. Asa unang marisuang hita. Songon halak naung di palua debata. Torop nuaing, ragam nuaing, godang nuaing, aka konflik na terjadi. Di tonga-tonga ni bangsa dohok negara ton. Tapi marilah kita mulai menjadi teladan melalui keluarga kita. Menjadi teladan kepada tetangga kita, kepada masyarakat RT dohok dia rupani. Gabi si buat damai bana. Dungi botoon ni jol mama. Oh halak Kristen doi. Si huton Kristusi doi. Alai denggado pangalahona. Unang do gabi hitama na memicu aka konflik di tonga-tonga ni. RT manang masyarakat dia pe. Manang diperkarejua do akalan nasing. Damai. Karena kemerdekaan dalam Kristus adalah bebas dari kebencian tetapi untuk mengasihi. Bebas dari ketakutan tetapi kita untuk dipercaya. Bebas dari egoisme tetapi kita membangun sesama. Tusido pajowota songon natardok halak na pinalua. Amanginang totu memang dang murah laho mangulahoni. Nunga ditatap apostel Petrus. Godang nayak kagodaad di hasianganon. Molo diguari penaking parbegu aka gok dosa di son. Godang nay aka tantangan naikon siado pata. Alai totong ma marhite hagogoon na siat Tuhan debata tapangido. Asa margogo hita mangulahoni. Tau ka rohata digohito di perbadia. Asa gabe maripola na macayarga hata nang pabahenata. Songon na siniraan ima pasangapon debata. Sadok taingok ma. Molo tajalo haluaw ni. Ulaut tanuaing tanggung jawab ta pasangapon debata do. Marhite panggulmiton ninguluta. Amen martangiak kita. Moliate rohanami. Disadok dengan dibasam. Las rohanami majalo pasu-pasum. Dinaung 80 tahun merdeka bangsa doho negara namion. Moliate rohanami. Jala totong huwak kami di bagasat tangiang nami. Asi roham ali Tuhan Jehovah. Tatap bangsa namion. Goknei sihirimon nami. Na di parukil hok kami. Di tonga-tonga ni bangso. Diluhut akka panggonggomi nami. Alani pasu-pasu maka panggonggomi nami. Pasu-pasu bangso doho negara namion. Asa tungboy lam tuulina. Aka parsaoran di tonga-tonga ni masyarakat. Jupang aka kebijakan. Di aka haputusan ni aka panggonggomi nami. Pasu-pasu sa luhut ruas ni huriam. Asa marhite todim di porbadia. Margogo patupahon. Haluaon naong jinalo ganup.
Tonga-tonga ni masyarakat sibuan dame, sibuan las ni roha, sibuan nakahaulion, nang pe ragam aka perbedaan di tonga-tonga ni masyarakat nami. Ali Tuhan, ganup keluarga sa itu pahi maruas ni huriam. Dia kalas ni roha, doho dia ka pakirimon na sida. Pasu-pasu akay anakon ni huriam. Mulai siya sikola minggu remaja na posohulong. Tupahi mana sida gabe anakon na burju. Na maparhasyakon partikian. Na manguloyak kapuda. Na mangargahon hatam na badiyay. Pasu-pasu. Ruas ni huriam na marhabok ni roha. Apuli roha na sida na marsaki. Songoni na nga ka na marsahit. Na dibagasan pemulihan. Homali Tuhan na marguguhon na sida di hagalion na. Jala lehonomu hama malumi. Doho di sudea karancana di tonga-tonga ni huriam. Raga maka program na lau si patu paon. Patulus may hobar tulomo ni roham. Dinamulak pe sa luhu ruas ni huriam. Madadikon bagas jorom na badion. Tumopot parnguluan na sida si ganupari. Homa totong na mga rajay roha ng pikiran na sida. Homa na totong mga rajay keluarga na sida. Asa marlas ni roha kami. Jala sayuduk kami tuloman ni roham. Di saddo panggulmiton ni ngulo nami. Urasi kami sanda sado pangalasyon nami. Asa talup kami haboran ni pasupasum. Di bagasan Kristus jalo matangiang namiyon. Amen. Amanginang tapara di mapeliata, marid di mahita.
Tagiak ko mapeliata martangi yang mahita. Ale debata awanami dari Banua Gijang. Hodo haroroan di saluhut si lehon-lehon na denggan. Dohok na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparseak kami pilihanon. Pati bulhon harajonmu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajonmu. Say saut malomo ni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di parsorhom madamena tutodim.